Rimchaksoa angni channel-ona. Da·alde anga na·simangni request ka·enggipa video-ko tariatna gita am·enga. As long as, ia as long as-ni ortoara dipet ba jena kingking, jekai anga tanga dipet, na·a jajrengna nangjawa. Jena kingking na·a angna ka·sagen, angaba na·na ka·saskagen. Ia jena kingking ba dipet inggipakon English-chira as long as ine agana. Jena kingking na·a gipinrangna dakchakgen, Isol nang·na dakchakgen. As long as you help others, God will help you. Iano mingsa kattako gisik ra·bo. As long as you help others. Iano jena kingking na·a gipinrangna dakchakgen, gipinrangna dakchakgen ine aganengani gimin iano will on·atna nanggenchim mo. Indiba as long as-chi sentence rikenga ong·ode will-ko jakkalna gita nangjawa. Jekai jena kingking na·a angna ka·sagen. As long as you love me inesa ong·gen. As long as you will love me inahaode, will-ko na·a jakkalgenchim ong·ode incorrect ong·genok. Jena kingking na·a angna dakchakgen. As long as you help me. Indiba, as long as you will help me inahaode will-ko jakkalgenchim ong·ode incorrect ong·genok. Uni gimin as long as-chi na·a sentence rikengon maming saloba will-ko jakkalnabe. Dakchakgen, jena kingking na·a angna dakchakgen inani gimin will-ko on·na nanggen ine na·a will-ko on·genchim ong·ode, nang·ni sentence rikenga ong·ode incorrect ong·genok. Uni gimin as long as-chi sentence rikenga ong·ode will-ko on·nabe. Da·o an·ching joljol example-rangko niangna. Jena kingking na·a Isolo bi·gen, Isol nang·na patigen. As long as you pray to God, comma, uni ja·mano sentence ge·sa rikboha, God will bless you. Ba indakeba na·a sentence rikna gita man·gen, God will bless you-ko na·a skang doneba na·a rikna gita man·gen. God will bless you as long as you pray to God. Na·a iachi God will bless you mo, uchi na·a sentence rikgenchim, a·bachenge sentence rika ong·ode na·a comma on·na gita nangskajaha. Anga man·a dipet anga nang·na dakchakgen. As long as I can, I will help you. Ba, I will help you as long as I can. Anga tanga dipet na·a jajrengna nangja. As long as I alive, you don't need to worry. Ba, you don't need to worry as long as I alive. Anga iano ong·a dipet na·a gimikchin re·na man·jawa. As long as I'm here, you can't go anywhere. Ba, you can't go anywhere as long as I'm here. Iarangsan da·alni video-de, anga ka·donga na·simang ma·sirikaha ine. Anga na·simangni request ka·enggipa video-rangko tarigen, gimikkon anga tarigen, indiba somai nanggen, na·simang chakchikbo. Na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gualnabe aro share ka·na gualnabe aro gital mande ong·genchim ong·ode indakgipa video-rangko upload ka·anio grongdake niksona man·na gita angni channel-ko support ka·na gualnabe. Mitela nisoenggipa sakantikon.